Hello, yarui. Aja 8 August 2026 TKLD wui general election na. Ani ithum hi vote sāngra da camp raida leina. Ishi taora da zatphok ko. Chu. Apam jino, Tangkhulnao mi hiyākha. Ithum avrava vote sangphai vang. O hi, o hili tick sāki jino. Sound system chi mashārāthare. Shoida leikha kathā kahai lemtheitre. Kha candidate khani nganingki kajipa chi, chipi ani khanina speech mida leisāna. Kajiwui speech. Yang, sang sang lo, go, ballot paper shim lo. Chi, avrava atam tāhaila, chiwuina avrava atam tāhaida gate shunghaina, kha gate pa chiva sholo, kha paper pa hiya, vote sangphaiwui paper pa hi issue masāluisa jikhai sāna. Da yarui program chila khi mei kathā mei hila chi yangmānakha, nathumwui ngasotnao, Delhi li kapambing, chiwui azak matheili khalei. Oh, hina former president aruipa china. Chu, avrava vote sangra da kachāwui line li, A na A wui line group group chili vānganingrok sārai ko. Chi, kaikhava nam khareibingva shokmānhaira. Siki jwada. Ai, chili queue ni nan lega. Chino mi machunglai. Ngasotnao kathei khamazangrokli khalei. Ni share yo. Hey. Baji. Cha, cha, cha. Asama, asama phaka khamba. Vote nangrokda leina. Kaikhava ungmānhaira. Zingyetva ringphai. Kazingla mahāmna. Kazing hāmsāshi marakahaina. Kha kazing makatina rohai kha marlāk kala maromi da. Or tak ta zakan thāda kupsang ringphāshap eina kupsang lākahaina. Iwui hi group C li zangwa. Chieina i group C li nganingda khalei sāna. Oh, cho hili group C box li. Oh, li da sangda. Cho, ila sangngai ko ari je. Apam hi Delhi wui RK Puram, Bhikaji Cama Place da hoi. Election chi Saint Thomas School, RK Puram, Bhikaji Cama Place chili kasā kasāna. Eina ringphāshap eina kupsangkhuilāk haira ma. Hiwui aja hili election sālaga kakāpa china 2026 to 2028 eina tangda phungvāki sāna. Da khanini hi thāda compete sāngaroklāk khalei. मेरे बाहों से निकल के तू अगर मेरे रास्ते से हट जाएगा तो लहरा के Mi chungda, mi kachungkha rāi. मेरा साया तेरे तन से लिपट जाएगा। तुम छोड़ो लाख दामां, छोड़ते हैं कब ये अरमां कि मैं भी साथ रहूंगी, रहूंगी जहाँ। आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर, सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर, सबको मालूम है। Ai, video ni, video ni, kina, kina, kina. Ai, kina, kina, kina. Ai, ni share yo. Ya, share yo. Sama, sama, sama. तू किस पे आ गया है, वो कौन है जो आकर ख्वाबों पे छा गया है? ये दिल मुझे बता दे, तू किस पे आ गया है, वो कौन है जो आकर ख्वाबों पे छा गया है? ये लड़का हाय अल्लाह कैसा है दीवाना, कितना मुश्किल है तौबा इसको समझाना कि धीरे धीरे दिल बेकरार होता है, होते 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 प्यार होता है। मैंने हाँ क्या कहा, दिल मेरा खो गया, आशिकों की गली में गजब हो गया। दिन संग गुजरे रातें भी मेरा चैन खो गया। चलो माना मुझे प्यार टकराया, मैं चली, मैं चली, देखो प्यार की गली, मुझे रोके ना कोई, मैं चली, मैं चली। Nali miss sāhaira da mi kungna. Vote sanglaga shokpam kahai sāna kha. Zingham shoksai jila, kazing ro sāda. Sāpam sāda. Tara mangaira, haba tara. Shokmangai zatda leirani. Tara razanghaida dukan shokphaora da zatda leisāna va hi. Chi, bus hili kharla kaikhava. Apam katātāli pamda leibing chi, Gurgaon ne, thāda any Noida lo. Kaikhava apam kateiteiwui einala, tangtangwui eina, bus eina rākapaibing chi, bus eina rāda leisāna chi. Ava vote sangmamān, pung 5 sāmānrokla pamda lei. Pai, new channel li zang sāp cho. Wale. Wale, wale. Ikna wale. Hi, hello, ji yang. Sam, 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 sam. Sangai lo. Cho, cho. Ungman sāke da, ungman sāke da, zatthok kahai sānge. Ila count, ila result khangaili zangkahai sāne. Ana, ni lim zangmei de. Ai, na, na, na. Chi, chi. Kaikhana vote counting sālei, abrava kaikhana result ngalaiman ka sāmkhuimanda lei. No hi katong hi. Abra hi group group eina khararchan sāngarokka. Pamrokser lei, result ngaraida leisāne. Ungrak jibingva, sākapaibingva, ungrak jibingva ungkahaine. Chieina abra hibingna result ngaraihaosida pamda leisāsāne. As Tangkhulnao ya kahaine, khokkha sālāk eina hila da leishinamla ya. Iwuili kha rākhu zongna da zangai. Nashi party. Party king sāsi yo. All the candidates. All the candidates. Ava result chi total up sāserlaga Eric chipa china 680. Chieina Zangsung china 763. Chieina ajikumwui TKLD president hi Zangsungna 83 votes eina henda mataida ana yuire. TKLD kala election commission wui eina mavākhui mungshung tarākha leila ji, chiwang da apologize sāluishit, sāluishit jike, yaruna kaphaningsuilu. Next pali mathāmeida, ashungmeida, ungshungmeida hotnakhavai, TKLD kala member saikorana hotnangse jipa ye, hāngngai ya. Chieina atam mazangluila, oath taking khuihaowe. Paper eina mili jikha chiwui kila sāhaoda ina da patamyaowe, ina sāsālu, ina I jiakha aming sangmilu, having been elected as jiakha position pa chi. Pa chi sangmilu, laga mathang ina da patamina follow sāmilu yo. I, having been elected as of the Tangkhul Katamnao Long Delhi, do solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the rules and traditions of Tangkhul Katamnao Long Delhi. Varivarāwui purpose leiserlaga, aja nathumli kapangkā kahai hi Tangkhulwui vang or Tangkhul Student Union wui vang da kapangkā kahai hili purpose akha leida nathumli kapangkhuine kaji hi khuingasakngai. Chieina ngasona nathumwui pangkahai chiwui chair responsibility chiwui khari kaji feel sālaga Varewui mangāli ningtharlāk eina ot sāvāngasakngaiye. Chieina ithum saikorana aja zimikshowui vang, kala athum zatvāki kajiwui vang, ashee kaseihā sāsei. Kazingla ngaleila kasā Akhava, Varivarā. Cho, cho. Good luck, good luck, good luck. You were saying, you were saying. Hey, hey. Ai, ya, shung coverage, coverage. You are right. As, chok, chok, sung no, sung no. Ringphai, ringphai, election ringphai. Ai, silak, silak. Li iwui video hili zangkahai saikora mifa kajivali taikahai atam mahaimei sāranu jo. Next video li samphangluinaosei.